Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat teman-temanku semua, buat saudara-saudaraku dimanapun Anda berada. Kembali lagi di channel Republik Onom Official tentunya teman-teman ya. Ya, kita mulai dari padi teman-teman ya, betul sekali. Ini di tengah-tengah sawah. Kita berada di sawah kali ini teman-teman ya. Dan di ujung sana ada desa, di ujung sana juga ada desa. Kita di tengah-tengah sawah teman-teman ya. Nah teman-teman, pada kesempatan kali ini kita mau coba tutorial eksperimen CCTV di mana nih? Nah, di sini teman-teman ya, bukan di sawahnya ya. Kita di saunya teman-teman. Mungkin kita sedikit bercerita tentang mitos yang ada di sini teman-teman ya. Di mana di sebelah gubuk ini teman-teman ya, atau saung itu ada seperti rawa teman-teman ya. Ada seperti rawa teman-teman tuh. Di depan sini itu ada seperti rawa teman-teman. Jadi rawa ini di tengah-tengah sawah tentunya ya. Nah, itu teman-teman ya, ada rawa. Dan kenapa saya pengen coba tutorial eksperimen CCTV di sini teman-teman? Karena memang banyak mitos-mitos yang keluar dari tempat ini ya. Entah itu dari suara, dari penampakan, atau dari kejadian-kejadian lain teman-teman ya. Memang kejadian itu di luar nalar teman-teman ya. Ini saya mau cerita dari mananya nih? Dari sosoknya mungkin ya. Ya, dari sosoknya yang ada di tempat ini. Menurut mitos masyarakat itu adalah siluman air teman-teman ya, seperti kerbau atau lembu. Dan juga ada sosok pocong dan juga nenek tua teman-teman ya. Dan di pohon depan saya ini itu katanya dihuni oleh sosok kuntilanak teman-teman. Nah, makanya kita mau coba tutorial eksperimen CCTV di tempat ini ya, karena banyak sekali rekomendasi-rekomendasi atau memang banyak mitosnya di tempat ini ya. Jadi kita penasaran, kita pengen tahu teman-teman, kita mau coba pasang kamera CCTV, bakal ada reaksi apa nanti, bakal ada kejadian-kejadian apa nanti, kita nggak tahu teman-teman ya. Mungkin kita mulai aja mungkin ya, biar nggak kelamaan teman-teman. Kelamaan opening tuh apa ya. Nah ini nih, ini saunya segini teman-teman ya, padahal mah pendek saunya ya, nggak terlalu tinggi juga. Mungkin nanti kita bakal coba pasang kamera di mana yang enak nih. Nah di sini mungkin teman-teman ya, kita coba bakal kamera di sini nih biar enak ya. Seperti apa kelanjutannya, seperti apa keseruannya, tetap tonton terus channelnya Republik Onom Official teman-teman ya. Dan buat teman-teman yang baru gabung, silahkan diklik dulu tombol subscribe-nya, dibantu share dan juga like-nya ya, biar channel kecil ini makin berkembang lagi teman-teman. Oke, tanpa berlama-lama lagi, kita gaskan mungkin ya. Ada pohon pepaya nih di samping kita ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai teman-teman ya. Kita start di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Gaskan ah.